بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Шоана ма харра, цхьа-ши ди хьалха Шовзалда, центре города, Тимурзанаькъан Хьасана Хьусена Ахьмад-Хьажа ши воӀ вийнав. Тахан по этому поводу обращение нохчий, глава республики безам бар тха. Укх истола багӀараш Тимурзанаькъан, Султанаькъан ба. Тхо тхай мехка нахаца торалуш, нахаца бувзам болаш, нахаца укх мехка мел ваха сагаца гаргалонаш йолаш даха нах да. Е наха совдаьнна нах дац, наха дегаздаьнна нах дац. Укх мехка тхо довц. Оаха фу йоах хьога, Рамзан? Оаха йоах тахан боабаьраш тха кегий нах ба. Уж кегий нах нагахьа санна террористаш, оаш яхача тайпара, оаш террористаш хӀама баьбий цар, оаш яхача тайпара террористаш уж бале, убийцаш уж бале. Цига роликаш ма йий, яха снимать даь роликаш ма йий шун цига. Ӏочуотта яхар оаха. ЦаӀ. Тхона ховргда, дунена ховргда, мехка ховргда. Уж террористаш болга ховргда, уж хьатӀа мишта баьхкаб ховргда, цар фу даьд ховргда цигача. Цул сов тахан тха бехк боацаш, абсолютно бехк боацаш, чубийхка бохкаш, цу шин зӀамсага, цу шин веший да-нана да цар йиший. Абсолютно бокъо йолаш держать бац уж нах. Цхьаккха тайпара бокъо, Ӏаьдало бокъо лоацаш держать бе. Дала хьакхар даь хӀама дац, шоай да, шоай ши цӀагӀа баьгӀа нах ба уж. Уж хьахеца яхар оаха хьога. ШоллагӀа дар. Боабаь кегийча наха дакъий даьд тха. Дакъий хьада яхар оаха хьога. Илисха-Юрта Хьажа къамаьл даьд яхаш. Илисха-Юрта Хьажа. Илисха-Юрта Хьажа юртдоаккхаш хьо ма вий. Даьца ков ма къувсалаш. Дакъа цхьа ма лацалаш яхаш. Оаш хьадеш къамаьл ма дий из. Цу дийша нах хьога гонахьа дукха ма бий. Хьайна ца гой дӀа хаьтташ хьаадда хьога. Илисха-Юрта Хьажа къамаьл дӀатайжа, дакъий хьада яхар оаха хьога. Байнача Дала къахетам болба, Дала гешт долда, из аьнна мотт Дала декъала йоаккхийла, Дала декъала йойла цар везан Даьла. Фу дергда, кхел иштта хиннай цар, хьахинна даьннад ер тахан. Къонахий санна е хьахинна дола хӀама дӀадахьа деза тахан, нохчашта деза, гӀалгӀашта деза. Е хӀама, ролик Ӏочуоттаяь яларе, цхьаккха тайпара къамаьл хургдацар укхаза. Бехке вар малув ховргдар тхона, дар доацар ховргдар тхона. Ну, цхьа хоза ма яьнначул тӀехьагӀа токхаргда е хӀама, бехке вар малув ховргда тхона, воацар малув ховргда тхона, мишта дулденнад ховргда, мичахьа доагӀа ховргда тхона. Тха дехар из да хьога, укх истола багӀараш, Тимурзанаькъан тайпан, шин тайпан викалаш ба истола багӀараш. Тхо тхоашкара хайша дац, тхоашкара деш къамаьл дац. Оаха деш дола къамаьл тайпано викал даь тхоаш дӀадийна къамаьл да оаха дер тахан. Из дехар да тха хьога. Ассаламу Ӏалайкум.